2024, fañs mac aijja. 2024, fañs mac aijja. 24 tarík bazer 11ta, 2024, fañs mac aijja. 24 tarík bazil 10ta. Thenghalir kemfot, fúnokon terot. Thenghalir kemfot, fúniyo kem terot. Bura buri zoler ehón agunot. Din bodin barat roiye añárar ufor. Hoto boro boro mosibot. Din bodin barat roiye Ruáingar ufor. Hoto boro boro mosibot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiántu Malaysiattu Ekbal bái uggúa tarana formaic de, formaic foróinna, sintalla uriyére hotá dumat no nile. Ruáingar kemfor mazé 2024, fañs mac, 24 tarikor mazé 10ta óite 11tar bútor kemfor mazé oin lagiyére dhoóñr ekkán hádesa óiyére, zedin gór furi giyói, zedin bolok furi giyói, zedin bura buri gura gara masum ókkol oinor zala loiyére hoctho far. Kissú manúic tuwai no fa. Arkanot sailé endilla, eçé kemfot sailé maramari dóradóri, intu furafuri. Ó Allah, homikká mosibot, hodikká mosibot Ruáingar uore soler de Allah. Toi intu Ekbal báiye in dekíyore uggúa formaic tuler. Din bodin mosibot, din bodin barat asé Ruáingar matár uore mosibot. Din bodin barat asé musolman Ruáingar uore mosibot. Cánti nai Arkanot, cánti nai kemfot, aijja yoni dóijje kem terot. Din bodin barat asé añárar uore, hoto boro boro mosibot. Din bodin barat asé Ruáingar uore, hoto boro boro mosibot. 2024, fañs mac aijja. 2024, fañs mac aijja. 24 tarík bazer 11ta, 2024, fañs mac aijja. 24 tarík bazil 10ta. Thenghalir kemfot, fúnokon terot. Thenghalir kemfot, fúniyo kem terot. Bura buri zoler ehón agunot. Din bodin barat roiye añárar uore. Hoto boro boro mosibot. Din bodin barat roiye Ruáingar uore. Hoto boro boro mosibot. Din bodin maramari, raita óile guzara guzuri, sára din bor dura duri, raita óile guzara guzuri. Kiyar mar matát roktor tana tana, aró kiyar han, aró kiyar gat fori ói zar goi hána. Ruáingga foijje ehón sintar sagorot. Din bodin barat roiye añárar uore. Hoto boro boro mosibot. Din bodin barat roiye Ruáingar uore. Hoto boro boro mosibot. Arkanot sailé bosi dóñr báiyain. Arkanot sailé bosi dóñr manúic. Mogor zulum loi ói zar goi behuc. Gúñça fara thon zalonor fore manúic beggúne dhiyai dhiyai keñdaiyóre. Cep zunot loi zar hoi, kessú mura golar goi. Mari féille beggúnore addan fotot. Hodún basi asé dhiyai dhiyai loi aigiyé goi Fatihar mukot. Busidong hári ziyán kini siyasi aigiyé goi e zominot. Gura gura fane fani tirac loi hána no fai hodún mori giyé goi. Cep zunot loi zar hoi manúicor dolol, añárar ma boin, añárar dui sugor kajol. Mone zen zen ho, ene zulum gorer, mone zen zen ho, ene ottásar gorer. Boddac no aile saile fuinle mobailot, din bodin barat roiye Ruáingar ufor hoto boro boro mosibot. Din bodin barat roiye Ruáingar ufor hoto boro boro mosibot. Kemp saile oinor furani, masum olor dui sugot fani. Kiye hañder nizor bamma tuwai no fai. Kiye hañder gura gura fuain no fai. Zara bura bure no farilo lore, zoli gel goi toile baiyain agunor thalot. Din bodin bara roiye Ruáingar ufor hoto boro boro mosibot. Din bodin bara roiye Ruáingar ufor hoto boro boro mosibot. Fura duniyai soge deker, kemfor bútor ki halot soler. Ó Allah, añárar ikká hono kiye hát barai di sahara no der. Ruáingar dukkor gótona funile lagot faiba Ekbal báiyor cenelot. Din bodin bara roi Ruáingar ufor hoto boro boro mosibot. 2024-ot, 5 mac 24 tarikot, oin zoli furi gel goi kemp 13-ot. Din bodin bara roi Ruáingar ufor hoto boro boro mosibot.